Университетым и профессорщи, дэ жытӏэм хуэдэу фийкъыми, дэ жытӏэм хуэдэу псалъэкъыми, дэ жытӏэм хуэдэу гупсысэкъыми жытӏэу ар хасэм хэддзыжу щытмэ, дэ пщӏэ щхьэ диӏэну ди гугъэу щытмэ, ӏейуэ дыкъопцӏэ. Абы ипкъ иткӏэ нобэ хашыну Адыгэ Хасэми, мес, тхыгъэ яхуедгъэхьщ абыми, цӏыху пщыкӏубгъу хэтщ хасащхьэм, иджыпсту щыӏэ Адыгэ Хасащхьэм ахэр къедгъэблэгъати, къэкӏуар нэхъ мащӏэщ, я тхьэмадэр къэкӏуэфакъым. Абыхэм ящыщи хэтхыжу, дызэгурыӏуэу, дызэдэӏуэжу, ди лъэпкъым и пщӏэр къэтӏэту, и щхьэр къэтӏэту, мы адыгэр сыту губзыгъэ, мы сыту цӏыху дахэ жытӏэу жедгъэӏэн хуейщ ди нэхъыжьхэм ар зэрыжедгъэӏу, зэрыжагъэӏуу щытам хуэдэу. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, дэ. Нобэ дызынэса ӏуэхумкӏэ гукъеуэ куэди диӏэщ. Ди культурэм и лэжьакӏуэхэм я улахуэр мащӏэщ, гъуазджэм, искусствэм я лэжьакӏуэхэр я улахуэри мащӏэ дыдэщ. Журналистхэм къахьыр сэ нэхъ сыщыгъуазэщи, абы урипсэуфын, уримыпсэуфын жыӏуэ апхуэдэу щытщ, ауэ сыт хуэдэ хэкӏыпӏэми ди лъэпкъым и гъащӏэм, сыт хуэдэ ӏуэхуми ди лъэпкъым Хэкӏыпӏэ къигъуэтыфу щыта. Иорданием я хасэм сэ тӏощӏрэ зырэ сахыхьат, схуэвгъэгъу. А 91-м къриубыдэу сэ гу зылъыстара. Иорданием ис адыгэ минищэрэ тӏощӏым, ар пащтыхь Хъусен тхьэмыщкӏэм къызэригъэлъагъуэу щытам хуэдэу, езы адыгэхэм 1000 хуэдиз хъууэ жаӏэри, зы цӏыху, зы цӏыху яхэткъым тхьэмыщкӏэу, тхьэмыщкӏэцӏэр иӏэу зэ лъэӏуакӏуэ уэрамым къыдыхьэу. Фӏыщӏэ хасэм фӏыщӏэ хасэ щӏыфӏащыжар а хасэм адыгэм тхьэмыщкӏэу иӏэр, пенсие къэзымыхьыр, жьы хъуар, сымаджэр здэщыӏэр, здэ щыпсэур зрегъащӏэри, мазэ къэсыхункӏэ абы я гъащӏэм хуэфэщэну ахъшэ хуагъэкӏуатэ, ират адыгэм и щхьэр имыгъэлъэхъшэн щхьэкӏэ, и щхьэр имыгъэпудыжын щхьэкӏэ. Дэ нобэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, бэзэрым тет бзылъхугъэхэм Ди щӏыхьыр ин ящӏкъым. Щӏыпӏэ куэдым сэ щызолъагъу адыгэ бзылъхугъэхэр, адыгэ лӏыжьхэр, адыгэ щӏалэхэр щылъаӏуэу. Цӏыху 1000 нэблагъэ мылэжьэн, мылажьэу республикэм исын хуэпӏэр ар мащӏэкъым. Мис апхуэдэхэр щымыгъэӏэн щхьэкӏэ ди хасэмрэ ди тхьэмадэу нобэ лъэпкъым ӏэӏэткӏэ хахахэмрэ зэдэлэжьэн хуейщ, зэдэӏуэжын хуейщ, зыщӏэгъэкъуэн хуейщ, дызэгупсысыжын хуейщ. Псалъэ зытӏущ бзэм теухуауэ. Фи фӏэщ гъэхъу, зы псалъэ къизмыну ныжэбэ сыхьэтыр щым сыкъэтэджщ абыми, хасэм и еханэ зэхуэсым ищӏа унафэхэм щӏэрыщӏэу сыкъезджэжакӏэ, Абзац абзацкӏэ вжесӏэфынукӏэ къытезгъэзэжынкъым, мыбдеж щӏэсым я нэхъыбэр абы щыгъуазэ хъунщи. Ауэ абы жаӏэм и нэхъыбэр къэпщтэну апхуэдэу щытщ. Апхуэдэу щыщыткӏэ дыздэлажьэм нэхъыфӏэ ди щӏыбыр зыхуэдгъазэ нэхърэ. Япэ дыдэу абы нэхъ ӏуэху дахэу къаӏэтам ящыщщ бзэр. Бзэр тӏэщӏэкӏмэ досыкӏыр, докӏуэдыр, жеӏэ Бештокъуэ Хьэбас. Икӏи уэрэд дахэщ, икӏи псалъэ дахэ щӏэлъщ. Бзэ зимыӏэж адыгэр адыгэжу къэплъытэ хъуну? Къэплъытэ мыхъуну, ар нэгъуэщӏ упщӏэщ. Мис журтхэм Израилым плӏыщӏрэ и гъэм къэралыр щаухуэжым щыгъуэ фэ фыщыгъуазэщ, я бзэр, иврит жыхуэпӏэр дунейм тету зэрыщымытыжар. Арысейм щыщу зы лӏы гуэрым а ивритыр зыпкърихыжщ, хьэрфхэр щӏэрыщӏэу къигъуэтыжщ абыми, лъэпкъыр ӏэрыщӏкӏэ, ӏэрыщӏкӏэ ящӏыжа Библием и бзэмкӏэ ирагъэджыжа. Квадратное письмо жыхуаӏэр къаублэжа. Дэри дыщогугъ псалъэм папщӏэ ди къуэшхэр мыбы къэкӏуэжу щытмэ. Ди къуэшхэм мыбы къагъэзэжу щытмэ, бзэ зымыщӏэхэми дэ хабзэ дахэ тхэлъу щытмэ, дэ нэмыс тхэлъу щытмэ, дэ дызэдэӏуэжу щытмэ, дэ дызэкъуэту щытмэ, дэ ди хабзэри, ди нэмысри, ди бзэри къащтэжыну. Ауэ дыгъуэгъуакӏуэм дыщӏагъэнауэ, мес зы махуэ Адыгэ псалъэм мыбдеж къеджа щӏэсхьэ хъунщ, Анзорей къуажэм цӏыху щэныкъуэм нэсыхункӏэ мыпхуэдиз жэм сфӏэдыгъуа, мыпхуэдиз шы сфӏэдыгъуа, мыпхуэдиз мылъку сфӏэдыгъуащ, жари я цӏэхэр, я унэцӏэр иту цӏыху пщыкӏутӏым нэсым къатхар. Ар Анзорей къуажэм и закъуэкъым, ар дэтхэнэ къуажэми а гузэвэгъуэр дэлъщ. Щӏыдэлъыр ди ӏейр щӏыдохъумэрира. Ди фӏыр дгъэлъэпӏэн хуей. Ди фӏыр дымыгъэлъапӏэу щытмэ, ди щхьэр лъэпӏэжынукъым. Ди фӏыр зэ дяпэ ищахэращ, ди фӏыр нобэ адыгэ лъэпкъыр зыгъэпсэуращ, нобэ адыгэ лъэпкъым унафэ хуэзыщӏыращ. Къэзанокъуэ Жэбагъы дахэ дыдэу жиӏащ, Фыщыгъуазэщ. Ди фифӏ вгъэлъапӏэ, фи ӏей фымыгъэпуд, жери. Адыгэр игъащӏэм зыгуэр дэ фӏы къытхэкӏауэ щытмэ, а хьэбыршыбырым къилъхуар, а зинэкӏэ къалъхуар, а адрейр, модрейр, сэр нэхърэ сыткӏэ нэхъыфӏ жиӏэу дыкъокӏуэкӏ. Ар мынэхъыфӏу щытамэ, ар здынэсам нэсынтэкъым. Зы журт и фӏыр зэгъуэ, зы щӏыпӏэ нэсауэ щытмэ, уафэм нэс иӏэтынущ. Дэ щӏыкъатиблкӏэ едгуэшын яужь дитщ. Абы мы тӏощӏрэ езанэ лӏэщӏыгъуэм, илъэс мин ещанэм дыщыхыхьэм дей, ар зыхэдмыну щытмэ, а фыгъуэижыр зыхэдмыдзу щытмэ, дыкӏуэдынущ. Къытхуэнэжа илъэс бжыгъэр ӏэпхъуамбэкӏэ пхуэбжыным хуэдэу къэнэжынущ. Абы ипкъ иткӏэ, мыбдежым щӏэс псоми, мы Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд мыбдежым псом нэ нэхъ ӏущ, мыбы щхьэ игъэузыр сыт, мыбы ищӏэр зымыщӏэр хэт, абы ищӏэр зыщымыгъупщэжар хэт жиӏэу мыбдежым ӏэджи щӏэс хъунщ, сэ зи гугъу сщӏыр къысхуэвгъэгъу, ӏэджэ жыхуэсӏэр цӏыху зы бжыгъэ гуэр. Ауэ фи фӏэщ къэхъу, си гум къишхыдыкӏыу, си кӏуэцӏкӏыщӏэм къикӏыу, си лъым хэту щыткӏэ мы псалъэ жысӏэхэр. Мис абы дыщигъэгузавэкӏэ дэ тщӏэн хуейхэм ящыщ зыщ мыр. Бзэр къыжысӏат адэкӏэ. Щӏалэгъуалэм, дэтхэнэм и ӏэщӏагъэм елъытауэ лэжьыгъэ къыхуэгъуэтын абы ешэлӏэн хуейщ. Нобэ лэжьыгъэ зымыгъуэта илъэс пщыкӏубл, пщыкӏуий, пщыкӏубгъу, тӏощӏ, щэщӏ хъуа щӏалэгъуалэм ящыщхэр пщэдей пщэдеймыщкӏэ лъэпкъыр щыгугъыну, лъэпкъым абы и пщӏэр иӏэтыну ущыгугъыж хъунукъым. Абы ди тхьэмадэри, ди адыгэ хасэри махуэ къэс егупсысын хуейщ, махуэ къэсыхункӏэ ирилэжьэн хуейщ, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, сэ зи гугъу сщӏыр ди къэкӏуэнуращ. Дэ ди щхьэ къудей хэтшкӏэ зэфӏэкӏынукъым. Дунейм зы цӏыху тет хъункъым, цӏыху тэмэму сэ си быныр сэ нэ нэхъ ӏей хъуащэрэт жиӏэу. Аращи, дэ ди бынхэм девгъэгупсыси, мис мыбдей щӏэсхэм куэд яхузэфӏэкӏынущ, дызэрыӏыгъыу щытми, мис абы дытевгъэлажьэ. Етӏуанэрауэ, лъэпкъыр лъэрыщӏыкӏ зыщӏ дызыгъэкӏуэд нобэ дызыгъэунэхъум ящыщ афиян, наркотик жыхуаӏэри, ар зыщэхэм ебэнын хуейщ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, ар зыщэхэр зыщӏи диӏэщ, къулыкъу зыӏыгъхэм щыщу, ар зыщӏэхэм ебэнри мащӏэщ, ауэ Зы щӏалэжь гуэр мы ди республикэм щымыщу мы проспект, Ленин и цӏэр зезыхьэ проспектым зэгъуэ, щылажьэу, илъэс бжыгъэкӏэ ар щищэм дей, абы унафэ щыхуэмыщӏым дей, абыи зыгуэрым урегъэгупсыс. Ар а гъуамэр зэзыхьэлӏэхэр зэ, а гъуамэхэр зэзыхьэлӏэхэр ди бынщ, ар зэзыхьэлӏэхэр зэ уа ди къэкӏуэнущ. Цӏыху, цӏыху тӏощӏ хуэдиз лъэпкъым апхуэдэу хэкӏуэдыкӏмэ, ар ӏуэху цӏыкӏущ, цӏыху мин бжыгъэ хэкӏуэдыкӏыу щытмэ, я щхьэр зэӏыхьауэ я илъэсхэр зэ ӏэпхъуамбэкӏэ пхуэбжыну къэнауэ щытым гузэвэгъуэщ. Сэ ныбжьэгъу сиӏэщ, Алыхьым къывимыткӏэ абы и гузэвэгъуэм хуэдэ, э, мыгъуэ, илъэс тӏощӏрэ тхурэ хъуауэ и быныр. Ар зэ уа абы и ӏуэхур тэмэм мыхъужын щхьэкӏэ имыщӏэн щымыӏэу, апхуэдэ дапщэ мыгъуэ диӏэ. Абы дытелэжьэн хуей. Ди цӏыхубзхэм ящӏ я пщӏэр къэӏэтыжыным, нетӏэ жысӏащ, ар бэзэным къыхешыным лэжьыгъэ тэрэз етын хуейуэ сэ къызолъытэ. Лъхуэн-пӏэным унагъуэм ишэжын хуей ди бзылъхугъэхэр. Абыи дытелэжьэн щхьэкӏэ нобэ шаш Адыгэ Хасэм Программэ щхьэхуэ иӏын хуейуэ, мис мы афияным, наркотикым, щӏалэгъуалэм я ӏуэхум хуэдэ къабзэу иӏын хуейуэ къызолъытэ. Ди тхьэмадэхэр, ди унафэщӏхэр, Кӏуэкӏуэ Валерэ дэ къыщегъэжьауэ, адрей псори къешузэ, ар зыхузэфӏэкӏынухэм и пащхьэ бгъэдалъхьэу, зэтӏысылӏэу, махуэ къэс зэмытӏысылӏэми, мазэм, мазитӏым зэ зэхуэзэурэ унафэ тращӏыхьын хуейуэ къызолъытэ. Ди тхьэмадэхэм нетӏи зэ жысӏащ. Адыгэ ӏуэхур къыхэгъэщхьэхукӏыу, мыр адыгэ ӏуэхущи жаӏэу адрейхэм, адрей лъэпкъхэм я пащхьэ я ӏэ къикӏынукъым, ауэ дэ едгъэлъэгъужыфыну адыгэ лъэпкъым, адыгэ хасэм и цӏэкӏэ ар ди къалэну къызолъытэ. Адэкӏэ къулыкъур зыхуэфащэ, зыхуэмыфащэхэм теухуауэ, мис мы Адыгэ Хасэм и зэхуэсу ешанэ бжыгъэр зиӏэм абы хэтащ псалъэмакъи, ари дэпӏыгъ хъунущ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, щхьэхуещэм, хьэкӏэпычым, ӏэбжьанэ фӏейхэм, дыгъуэгъуакӏуэхэм къэрал къулыкъу епту щытмэ, къыващӏэфынур фощӏэ. Абы и лъэныкъуэкӏэ дэри гу къабзэкӏэ, щхьэ къабзэкӏэ ди тхьэмадэ, ди тхьэмадэхэр ди пашэу, мыр мыбы хуэфащэкъым, мыбы зыгуэр ефщӏэ, жиӏэу апхуэдэу едгъэлъэгъужыфын хуейуэ сэ сыкъапщтэми соплъыр. Налшык, Бахъсэн, Тырнауз къалэхэм адыгэхэм адыгэхэр общежитым куэдрэ щӏэсыну. Тхьэм игъэпсэу мис мыбдежым исщ Берд Хьэзрэталий, иджыблагъэ абы интервью итауэ дыкъыщеджащ, илъэситӏ-щы нэхъ дэмыкӏыу къалэм общежиту дэтхэм щӏэс адыгэхэр. нэгъуэщӏ лъэпкъхэр къыщӏишыну апхуэдэ программэ щыӏэуи, ар къехъулӏэну дехъуэхъун, Тхьэм делъэӏун. Лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэр республикэм щхьэхуещэхэм иремыгъэшынкӏэ ӏуэху длэжьын хуейуэ къызолъытэ. Дэ дыщыгъуазэщ Шэрэдж районым, дэ дыщыгъуазэщ нэгъуэщӏ районым мэз, дыщэ. Сэ сщӏэрэ, молибден, абы сэ апхуэдэу кууэ иджыри сыщымыгъуазэ, ауэ щыгъуазэ зысщӏын, Тхьэм жиӏэу щытмэ, нэгъуэщӏ куэд ирашыфу. Ар щӏрашыр дэ Къэбэрдей-Балъкъэрым ис цӏыхубэм, народым ди ӏуэхур ефӏэкӏуэн щхьэкӏэкъым, щӏрашыр езым я ӏуэхур дэкӏын щхьэкӏэщ. Мис абыхэми егупсысыпхъэу сэ къызолъытэ. Адыгэхэм нобэ хамэ къэрал къикӏа ди къуэшхэм япэ дыдэ Дэ гукъеуэ къытхуащӏыр ди псалъэм дызэрытамыгъуэтэжырар. Абырэ нэхъ нэмыукӏытагъэ, абырэ нэхъ гузэвэгъуэ щыӏэу къэслъытэкъым. Псалъэм папщӏэ, Америкэм, Англием, нэмыцэм я деж бизнесым хэтхэм зыгуэрым пцӏы иупсауэ щытым игъащӏэкӏэ абы бизнес дищӏэну нэгъуэщӏ цӏыху къыбгъэдыхьэнукъым. Апхуэдэу дэи ди дежи ди адыгэ хабзэм нэмысым къиубыду япэм зэрыщытам хуэдэу абы дыбгъэдыхьэн хуейуэ сфӏэкъабылщ. Адыгэ хабзэр, иджы адыгэбзэм иужькӏэ къэкӏуэн хуейр пцӏы хэмылъу адыгэ хабзэращ. Тхылъ дахэ дыдэхэр тхылъитху-хы ятхат дэ ди ӏэщӏагъэлӏхэм. Зытхар псори къэбэрдейщ. Бгъэжьнокъуэ Барэсбиикӏ, Къардэнгъущӏ Зырамыкуи, Алыхьым ахърэт нэху кърит Щоджэн Хьэзеши, Жылау Нурбий, Мамхэгъ Раи, Мафӏэдз Сэрэбий, мис иджы адыгэ этикэм теухуауэ тхылъ гъэщӏэгъуэн аргуэру къыдигъэкӏащ Бгъэжьнокъуэ Барэсбий. Абыхэм итыр апхуэдэ хабзэ уигъэлъыхъуэнура мы дуней псом? Щыӏэкъым. Щыӏэкъым. Сэ диным и лэжьакӏуэ гуэрхэм сепсэлъати, уа, Шафихьрэ Мухьэмэдхъейрэ фи жагъуэ фымыщӏ, ауэ абы къызжиӏар, яжесӏар мырат сэ, уа, мы хьэрыпхэм я шабзэ бзыпхъэм тӏэкӏу сыщыгъуазэщи, мыпхуэдэ тхылъ лъапӏэр хьэрыпхэм щхьэ нэхъ хуигъэфэща Алыхьталэм адыгэм иримыту зэи Алыхьым къемызэгъын е нэмысын псалъэ жысӏэми щыӏэкъым. А щӏалэм къызжиӏаращ, а диным и лэжьакӏуэр къызжиӏаращ, дэтхэнэ зы лъэпкъри зыхуэныкъуэщ иритыр, жи Алыхьталэм. Дэ хабзэр къыщӏыдитар зэ, а хабзэр тхэлъу дуней псом хабзэр щытӏэту щытынурати, нобэ тхылъкӏэ, нобэ учебниккӏэ фӏэкӏа хабзэр тхэмылъыжу щытмэ, дэ ди уасэм куэд щощӏэ. Хэкум къэзыгъэзэжхэм ядэӏэпыкъун. Хэкум къэзыгъэзэжахэр ӏэу фщӏэн щхьэкӏэ, е мыбы къэкӏуауэ щеджэхэр Сирием и закъуэ дыгъуасэ мыхъу вэсмахуэ Родина ассоциацэм зыщӏэс унэм цӏыхуищэ Сирием и паспорт яӏыгъыу къекӏуалӏэщ абыми, абы я президенту Асад Башар хахынкӏэ ӏэ яӏэтат. Къэкӏуэжыпауэ ди паспорт зыӏыгъхэри зыкъом мэхъу, кӏэщӏу щытмэ, цӏыху мин бжыгъэ исщ мыбы хамэ къэрал къикӏыжауи, абы дэ пщӏэ щхьэ яхуэтщӏыр нэсрэ, нэмысрэ, ирикъурэ, иримыкъурэ, абыи дегупсысын хуей. Абыхэм нобэ я къуэш, я шыпхъу адэкӏэ къагъэнахэм, я анэ, я адэ къагъэнахэм мыдэжым щызэхахыу жраӏэжыращ, Абыкӏэ щыӏэ адыгэхэм дэ къытхужаӏэжыр, дыхъурэ, дымыхъуу жраӏэ, дыфӏ, дыфӏу жраӏэ. Щыщӏэныгъэ ди, щыщӏэныгъэ дызэриӏэр жаӏэ. Аращи, ди къуэш лъапӏэу хэкум къихьэжахэм дэ куэд яхуэтщӏэну ди пщэ къыдохуэ. Нэхущ Заурбий, Бечелов Ильяс сымэ делъэӏуу си гуапэщ нобэ Адыгэ съездым и лӏыкӏуэхэр. Репатриантхэм теухуауэ етӏуанэ къеджэгъуэм зэфӏагъэкӏа законыр ямыгъэгувэу къащтэну. Итӏанэ парламентым иукъуэдияуэ нэгъуэщӏ республиками хуэдэу дэ ди лъэпкъыцӏэр паспортым иритхэжынымкӏэ сэбэп къытхуэхъуну. Сэ си щхьэкӏэ сыкъапщтэу щытмэ, сыхуейкъым си паспортым си лъэпкъыцӏэр имыту къисхыну. Иджыри илъэсищэкӏэ паспортыр сӏыгъауэ щытмэ, а адыгэбзэкӏэ зэрытыр, адыгэ жиӏэу, балъкъэрыбзэкӏэ къэбэртылы жиӏэу зэрытыр зесхьэн паспорт, паспорт зэримыӏэм щхьэкӏэ илъэсипщӏ хъуауэ Москва сыкӏуэкъым сэ псалъэм папщӏэ. Абы и лъэныкъуэкӏи гукъеуэ диӏэщи, а гукъеуэри мис мыбдеж щӏэсу лъэпкъам къыддэӏыгъыу си гугъэщи, нобэ ди съездым и редакционнэ комиссием унафэ зытӏущ къищтэнущи, а сэ жысӏэхэм ящыщ зыгуэр абыхэм Хэхуэмэ, ари ди гуапэщ. Куэд щӏауэ сыкъэпсалъэ. Адэкӏэ сыкъэпсалъэ хъуну, хьэмэ тӏэу зы дакъикъипщӏ къудей къызэфтыж. Мухьэмэд иджыри уиӏэщ тӏэкӏу. Фэеплъ сынхэм зэ къытезгъэзэжынщи зэ. Фэеплъ сынхэм я лъабжьэхэр, я лъабжьэ жыхуэсӏэм мывэхэр дахэ дыдэу мис нобэ ди къуэшу, шыпхъуу, дэ фӏыуэ тлъагъуу Адыгэ Хасэр иджыри къэсыхункӏэ зезыхьэхэм я фӏыгъэкӏэ мис къыжысӏащ щӏыпӏэхэр, абдехэм щыхасащ, щыхатӏащ. Ауэ дэ адэкӏэ дгъэкӏуэтэн хуейщ ар. Нобэ Адыгэ Хасэм хашынухэм, ар зезыхьэну дзыхь зрагъэзынухэм мывэхэм я пӏэкӏэ фэеплъ сынхэр дгъэувын хуейуэ сэ къызолъытэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ахэр нэхъыбэрэ щытыхункӏэ нобэ тет унафэщӏхэри, нобэ псэу Хасэм щылажьэ нэхъыжьыӏуэхэри, нобэ ди бзылъхугъэхэми я пщӏэр нэхъ ирегъэлъэхъшэж. Къэзанокъуэм сыт и лажьэ иджыри къэсыхункӏэ фэеплъ сын и Налшык дэмытыну е Нэгумэ Шорэ и фэеплъ сыну Лъостэн тхьэмыщкӏэм и зэманым щыгъуэ модэ мо хъуреипӏэм деж щыхасауэ иджыри къэсыхункӏэ зэ гъыуэ щытыр. Нэгумэ Шорэ къилэжькъэ абы и фэеплъ сын Налшык дэтыну е Къэзанокъуэ Жэбагъы лъэпкъым зыгъэлъэпкъыу, зи цӏэ жезыгъэӏэу иджыри къэсыхункӏэ институтхэм тхылъ щӏатхыр апхуэдэ цӏыхугъэ. Адэкӏэ, илъэситӏ ипэкӏэ щыгъуэ махуэм теухуауэ ди президент лъапӏэм сэ эксклюзивный интервью жыхуиӏэм хуэдэ къеӏысхати, а интервьюшхуэм сэ упщӏэу естахэмкӏэ, сэ гукъеуэу сиӏэхэмкӏэ псори къыздиӏыгъат Валерэ. Ауэ сэ махуэ къэсыхункӏэ Валерэ деж сыщӏыхьэфкъым, си лэжьыгъэмкӏи къезэгъкъым икӏи сыхущӏыхьэтэкъым. Газетыр газетщ, махуэ къэсыхункӏэ укъыдэкӏын хуей. Мазэм зэ укъыдэкӏыу е тхьэмахуэм зэ укъыдэкӏыу е мазитӏым зэ укъыдэкӏыу апхуэдэу хъунукъым. Аращи, аби абы къыхэкӏкӏэ зэ мис мыпхуэдэ ӏуэхухэр къэнауэ щытщ. Нобэ адыгэ къуажэу пщӏейрэ хырэ Къэбэрдей-Балъкъэрым диӏэщ. Къызжефӏэт, сыт хуэдэ адыгэ къуажэ и цӏэр адыгэбзэкӏэ тет нобэ? Къэбэрдей-Балъкъэрым и парламентым унафэ, закон къищтауэ щытщ, Алыхьым игъэпсэу, парламентым хэтхэр бзищри зэхуэдэу лажьэу. Дэ дыщыкъэбэрдей-Балъкъэр республикэкӏэ ди къуажэцӏэхэм, балъкъэр къуажэхэм балъкъэрыбзэрэ урысыбзэкӏэ тетын хуейщ, адыгэ къуажэм адыгэбзэрэ урысыбзэкӏэ тетын хуей ди щхьэм пщӏэ хуэтщӏыжу щытмэ. Урыс къуажэхэм урысыбзэкӏэ тетын хуейщ, адыгэбзэкӏи балъкъэрыбзэкӏи тратхэну хуитщ. Адэкӏэ дыӏэбэнщ абыми ди адыгэ уэрамхэр. Бахъсэн къафщтэ, Налшык къафщтэ. Налшыкым сэ зэрызэхэсхамкӏэ комиссие щыӏэщ. Комиссие. Къалэм уэрамыцӏэ зэманым къемызэгъыжу щыӏэхэм я цӏэр зэблэхъункӏэ. Атӏэ а комиссием хэтхэр ӏутӏыж Борис хуэдэ и гъащӏэм псэууэ езыр иджыри щыӏэу классик ди драматургием хъуам Кӏуащ Бетӏал и цӏэр зрихьэну Налшык и зы къалэу хупхэгъэкӏ. Сыт ар зэрытщӏыну хэт а Кӏуащыр зиӏысыр жари. Кӏуащ Бетӏал Совет Союзым и лӏыхъужь къратакъым, амыхъумэ абы хэлъа орденхэмрэ медалхэмрэ абы къипсэуар и мащӏагъэр фощӏэ. Хуэфащэт апхуэдэ дыщэ вагъуэ абы къратыну. Нало Ахъмэтхъан зэрыхуэфащэм хуэдэу. Абы ипкъ иткӏэ мис абыи хэлэжьыхьын хуейуэ, абыи егупсысын хуейуэ къызолъытэ. Сэ зи гугъу сщӏыр къалэм и закъуэкъым, Бахъсэн и закъуэкъым. Дэтхэнэ къуажэ, къуажэми, адыгэ къуажэми уэрамыцӏэхэм лъэпкъым и цӏыху цӏэрыӏуэхэм, лъэпкъым хуэлэжьа цӏыху щхьэпэхэм я цӏэр зрихьэн хуейуэ къызолъытэ. Амыхъумэ, игъащӏэкӏэ къыпхуэмыгупсысын унэ цӏэхэр фӏащ уэрамым. Иджыпсту цӏэ къэфхь жыпӏэмэ щапхъэу къэзыхьыфынущ, ауэ абы и гугъу тщӏынкъым. Адэкӏэ Кӏуэкӏуэм жесӏами ящыщщ итӏанэ Ерчэн. Ерчэн Тембулэти интервью дэсщӏат зы мазэ зытӏущ ипэкӏи абы къыздигъэщтащ. Адыгэхэм сыт хуэдэ дамыгъэ дахэ диӏэ? А дамыгъэхэм теухуауэ Кхъуэӏуфэ Хьэчим тхыгъэшхуэ итхауэ щыӏэщ. А дамыгъэхэр дэ ди, дэ ди, дэ ди алыфбейм и пэщӏэдзэу щытауэ, ауэ иужькӏэ куэд хъуауэ. Аращи, абы ипкъ иткӏэ сэ къызолъытэ, а ди дамыгъэхэр мыкӏуэдыжын щхьэкӏэ, ди цӏыкӏухэм, ди курытхэм, ди щӏалэгъуалэм ящӏэн щхьэкӏэ, къуажэ администрацэм дэс дэтхэнэ зыми, псалъэм папщӏэ, яжреӏэ, Къардэнхэ, Куэбжэ. Куэбжэ дахэ ивогъэщӏри, фи куэбжэм кхъа хъуну щытмэ, фыхуеймэ гъущӏу гъэвауэ, ухуеймэ краскэкӏэ фи лъэпкъ дамыгъэр тевдзэ. Моуэ щыблэкӏкӏэ сабийм зригъэщӏэн щхьэкӏэ, уей, мыр Къардэнхэ я куэбжэ, мыр Щоджэнхэ я куэбжэ, мыр Хьэфӏыцӏэхэ я куэбжэ, мыр модрейм ейм, мыр мыдрейм ейм жиӏэу. Абы дэ дигъэпудыну сэ къэслъытэркъым. Адэкӏэ тӏэкӏунитӏэщ къэнэжар, дакъикъэ щэщӏрэ тхурэ хъуауэ сыпсалъэу жаӏэри, къысхуэвгъэгъу. Иджыри къэсыхункӏэ ди хасэри емыгупсысауэ, дяпэкӏэ хашыну хасэри егупсысыпхъэу сэ къызолъытэ, лъэпкъ гупсысэ, национальная идея теухуауэ апхуэдэ программэ дэ диӏэн хуейуэ. Мис хасащхьэ хахыу щытмэ, абы хэтхэм щӏэныгъэлӏи, тхакӏуи, журналисти, ди тхьэмадэхэри хэтынущи, мис абы узэлэжьын, узэгупсын апхуэдэ ӏуэху дахэ къыкъуэкӏыну сэ си гугъэщ. Апхуэдэ лъэпкъ гупсысэ иджыблагъэ Тыркум къикӏыжа Мэшхуэфӏ Нэждэт Адыгейм къыщытригъадзэщ абыми я газетхэм я газетхэм псори щыгъуазэ ищӏащ. Дэри къэбэрдей лъэпкъ гупсысэ, лъэпкъ идее диӏэн хуейуэ къызолъытэ. Иужь дыдэу, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и пщӏэр къэӏэтыжын. Абы и етхуанэ конгрессыр пщӏэ щӏыхь иӏэу егъэкӏуэкӏын хуейуэ къыдолъытэри, абы теухуауэ оргкомитетым и унафэщӏ Сэхъурокъуэ Хьэутий псалъэ жиӏэнущи, абы сэ апхуэдэу кууэ сытепсэлъыхьынкъым. Ауэ адыгэр дызыкъуэзыгъэтыр къэгъэлъэгъуэн хуейщ. Дэ мис мы иужьрей зы илъэс, илъэсрэ ныкъуэм куэд къыдагъэпэсар. Центральный печатым феджа хъунщи, Дунейпсо Адыгэ Хасэр Тыркум я разведкэ МИТ-м хуэлажьэу, интеллиджент сервисым хуэлажьэу, ЦРУ-м хуэлажьэу, хьэрыпхэм я мухъабаратым хуэлажьэу дэ фӏейуэ къыткӏэрамылъхьар щыӏэкъым. Сэ абыкӏэ Акъбащ Борис жесӏэну мыращ, зы цӏыкӏу кӏэрымылъу зэ апхуэдиз къыщыпкӏэралъхьэфкӏэ, узыкъуэмыту щытмэ, сыт хуэдиз къыпкӏэралъхьэфыну? Итӏанэ, закъуэ. Къэрал Думэм илъэс бгъущӏрэ щы гъэ лъандэрэ, бгъущӏрэ тӏу гъэ лъандэрэ адыгэм къраша геноцидым теухуауэ тхылъхэр щӏэлъщ. Абы лъандэрэ депутат зыбжанэ дейуэ абы щызихъуэжащ. Иджыри делъэӏуну дыхуейщ абы дэ ди депутату хэтхэм а унафэр адэкӏэ гъэкӏуэтэным, адэкӏэ ӏэтыным теухуауэ. Къыддэӏэпыкъуну, лъэпкъым и гур ягъэпсэхужыну, зи хьэдэ къупщхьэ щӏэлъ дуней псом къэрал плӏыщӏрэ тхум щӏэлъ ди ди нэхъыжьхэм, ди лъэпкъэгъухэм я гур ягъэпсэхужыну. Тхьэм фигъэпсэу. Арэзы пхухъу, Мухьэмэд. Солъэӏу мандатнэ комиссием хэтхэм. Иджысту мы дызыщӏэс унэм етӏуанэ къатым ехыу фойем щызэхуэсу я къалэныр ягъэзащӏэу. Псалъэ уэрей зи щӏым и курыкупсым сиплъэфынум. В связи с разными кривотолками, в том числе с заявлением Совета Адыгэ Хаса и последними листовками, распространяемыми неизвестно кем, прошу вас, пусть прокурор разъяснит всю ситуацию, законность проводимого съезда. От делегатов съезда же. Ар щӏэдзыжын хуейуэ аращ нэхъ тэмэмыр. Мыбы зыри щӏэдзыжакъым. Гурыӏуэгъуэкъэ ар зыхуейрикӏ? Нтӏэ иджы арат иджысту псалъэ естынурат прокурорым. Республикэм ди прокурор фӏыщӏэ зыхуэтщӏ, пщӏэ зыхуэтщӏ Чэт Юрэ информацие программэм идгъэхьамкӏэ псалъэ изот. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, псом япэрауэ сыхуейт куэд зыхузэфӏэкӏа, куэд зылэжьыфа Адыгэ Хасэм нобэ ич лъэбакъуэр псоми тхуэугъурлы хъуну, ӏуэхуфӏ къытхудэкӏуэну, зэман зыхъуэжам декӏуу, пщӏэ щхьэ иӏэу лъэпкъым и ӏуэхур адэкӏи дахэу Хасэм зэрихьэну. Иужьрей илъэсхэм Урысей къэралыгъуэми ди Къэбэрдей-Балъкъэрми зэхъуэкӏыныгъэ куэд къыщыхъуа. Зы къэралыгъуэ икӏри, зы общественно-политическэ системэм хэкӏри, лъэпкъхэр, къэралыр нэгъуэщӏ системэ, нэгъуэщӏ къэрал хуэкӏуахэр. Абы ещхьу, абы къыдэкӏуэу а зэманым зихъуэжар хабзэри, ӏуэху зехьэкӏэхэри. Псалъэм папщӏэ, общественнэ организацэхэр къызэрызэрагъэпэщ, зэрызэхыхьэ, зэрызэдэлажьэ. унафэ къызэращтэ, я унафэр зэрыпхагъэкӏ ӏуэхухэр зихъуэжа. Къэбэрдей-Балъкъэрым общественнэ организацэхэм я лэжьыгъэр, я зэхыхьэкӏэр, я псэукӏэр тэмэму убзыхуа хъун папщӏэкӏэ, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ хы гъэм сентябрым и тӏощӏрэ тхум Къэбэрдей-Балъкъэр парламентым къищтауэ щыта закон об общественных объединениях. Абы ещхьыркъабзэу Россие Федерацэм минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тху гъэм апрелым пщыкӏуплӏым къащтауэ щыӏэщ закон об общественных объединениях. А законхэм еплъытмэ, Адыгэ Хасэр, общественнэ организацэр нобэр къыздэсым хабзэм тету, законым тету лэжьакъым. А ныкъусаныгъэхэм гу лъагъатэу мызэ-мытӏэу, мыщэу-мыплӏэу республикэм и прокуратурэри, республикэм Министерствэмкӏэ и юстицэри Хасэм зезыхьэ унафэщӏхэм захуигъэзауэ щытащ мы ныкъусаныгъэр хэвгъэкӏ, армыхъум къэзэуат фхэхуэну, бэлыхь фхэхуэну, фи лэжьыгъэр тэмэму къалъытэнукъым жаӏэу. Ауэ дапхуэдиз дэ жыдмыӏами, Министерствэ юстицэми жимыӏами, ди жагъуэ зэрыхъущи, нобэр къыздэсым хасэ зезыхьахэм а чэнджэщхэм едэӏуакъым, ӏуэхур зэхуагъэзэкӏуэжыну, зэрагъэзэхуэжыну зы ӏуэхури ягъэхъеякъым. Абы къыхэкӏкӏэ республикэм юстицэмкӏэ и министерствэр ӏэмал имыӏэу ехьэлӏа хъуауэ щыта суд ӏуэхукӏэ хасэм и ӏуэхур зэпагъэуну. А ӏуэхур нобэр къыздэсми зэфӏэлъщ, хэбгъэзыхьауи щхьэ течауэ жыпӏэу щыту щытмэ, судым а унафэри нэгъуэщӏу къищтэну къыщӏэкӏынт. Властыр зезыхьэхэм, республикэр зезыхьэр нэгъуэщӏ зыгуэру емыгупсысамэ. Нобэ дэ къыдгуроӏуэ хабзэм теухуауэ, нэмысым теухуауэ, лъэпкъым зыкъегъэужьыжыным теухуауэ Адыгэ Хасэм иджыри къалэн куэд зэрыпэщылъыр, ӏуэху куэд зэрыхузэфӏэкӏынур, икӏи дэӏэпыкъуауэ тэмэму а ӏуэхур зэфӏэгъэувауэ Хасэм зэригъэхьэн зэрыхуейр. Нобэ фи зэхуэсри, мыбдежым къекӏуэлӏа гупри, зи ӏуэху къэзыгъэзауэ мыбдеж лажьэ псори зэрегупсысари зэрыбгъэдыхьари ауэдэу, мы Хасэм зыкъедгъэужьыжарэт, хабзэм тету тэмэму дгъэлэжьарэт жаӏэу ара. Нэхъ кӏэщӏу сыщӏынщи. Сыт нобэ Хасэм и лэжьэкӏам, блэкӏа съездым хабзэр щӏыхуэмыарэзыр? Республикэм общественная организация, общественная организация республиканскэу зибжын папщӏэкӏэ, республикэм республиканская организация статус иӏэн папщӏэкӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым и законым Общественное объединениехэмкӏэ законым теухуауэ ар епщыкӏущанэ статьяр ар, Россие Федерацием и законым ар епщыкӏуиянэ статьяр ар, республикэм и району иӏэм и зэхуэдитӏым нэхърэ нэхъыбэм первичнэ организацэ щыӏэн хуейщ. Республиканскэ организацэм и лъабжьэу щытын хуейр район организацэхэмрэ пэщӏэдзэ организацэхэмрэщ. Абы ипкъкӏэ цӏыхуищ, цӏыхуиплӏ е цӏыху тӏощӏрэ пщӏырэ зэхуэсрэ дэ ди район хасэщ жаӏакӏэ е къуажэ хасэщ жаӏакӏэ зэфӏэкӏыркъым. А хасэхэр къызэзыгъэпэща зэрыхъуа ӏуэхухэр, учредительнэ документхэр, я выпискэхэр, хэт цӏыху абы хэтхэр, нэгъуэщӏ зыбжани абы елъытауэ тхылъымпӏэхэр Министерствэ юстицэм щӏэлъхьауэ зарегистрировать щӏын хуей. Икӏэм-икӏэжым даже ар езым яхузэфӏэмыкӏыу щытым, первичнэ организацэм, район организацэм хузэфӏэмыкӏыу щыту щытмэ, хасащхьэм и къалэнщ хасэ къэунэхуахэм, район организацэхэр, къуажэ организацэхэм я спискэр хотя бы Министерствэ юстицэм щӏилъхьэу ар иригъэтхыну. Апхуэдэ къалэныр мыгъэзэщӏауэ щыту щытмэ, район къудамэхэр щыӏэкъым, первичнэ къудамэхэр щыӏэкъым, хасэм и лъабжьэ щыӏэкъым, хабзэм ар къелъытэ. Етӏуанэрауэ, а законхэм ипкъ иткӏэ илъэситху къэскӏэ общественнэ организацэ дэтхэнэ зыми перерегистрироваться ищӏын хуей. Зэрылэжьамкӏэ отчет Министерствэ юстицэм иритын хуей. Дапщэрэ демылъэӏуами, дапщэрэ Министерствэ юстицэр емыпсэлъами, хасэм а къалэныр игъэзэщӏакъым. Нобэр къыздэсмэ, общественнэ организацэ хасэр республиканский фӏэщ, районный фӏэщ, зыри перерегистрированэкъым. Хабзэм ипкъ иткӏэ нобэ хасэр щыӏэкъым. Законым ипкъ иткӏэ нобэ хасэр щыӏэкъым. Ну, кӏыхь зэманыр сыщосхь. Мыбы дагъуэ хуащӏым теухуауэ мызэ-мытӏэу жызащи, утыку мыбы хасэ зезыхьам и пщэ и пащхьэ иралъхьауэ щыта. Иджы дыдэу исковое заявление Министерствэ юстицэм судым иригъэхьар напэкӏуэцӏитху мэхъу, къомым фыхуейуэ щыту щытмэ зыкъеджэн, абы мыхьэнэ къикӏыу къыщӏэкӏынкъым. Мыбы хуей щыгъуазэ нэхъ тэмэму зыщӏын хуей щыӏэу щыту щытмэ, газетым зэхэхауэ тедгъэдзэнкӏэ фэр-фэру феплъыжын. Нобэ екӏуэкӏ ӏуэхум теухуауэ, мы оргкомитетри, мы районым къыщызагъэпэща хасэхэри, первичнэ я пэщӏэдзэ организацэхэри псори нобэр къыздэсым щыӏа уставым ипкъкӏэ ящӏа. Зы цӏыхуи, зы суди, зы прокурори нобэ фэ фщӏэ ӏуэхум дагъуэ хуищӏэфынукъым, хабзэм къемызэгъыу, уставым къемызэгъыу. Иджыри зэ къытызогъэзэжыр, нобэ къыздэсым лэжьа хасэр бгъущӏрэ и гъэ лъандэрэ. Зрихъуэкӏын хуеяуэ, зыхуигъэкӏуэжын хуея уставыр зыхуигъэкӏуэжакъым. Абы ипкъ иткӏэ перерегистрировать ящӏакъым. Къэралым общественнэ организацэу хъуар Государственный реестр общественных организаций жыхуаӏэм иратхакъым. Нобэ унафэ тэмэм къафщтэм, уставыр зыхуей хуэвгъэкӏуэжым, фызэгурыӏуауэ фызэбгрыкӏыжу щытым фэ фи документхэмрэ фэ фи лъэӏу тхылъымкӏэ Министерствэ юстицэм тэмэму хуэфащэу фэ республикэм щывгъуэтын хуей, хабзэм теухуауэ щывгъуэтын хуей ӏуэхугъуэхэр зригъэпэщыну хьэзыр. Нэгъуэщӏу къытезгъэзэжу кӏыхь зысщӏынкъым, иджыри зэ жызоӏэри, нобэ екӏуэкӏа ӏуэхум хабзэм къемызэгъ зыри хэткъым. Хабзэм къемызэгъ зыщӏахэр езыр-езыру гуп зыхуэзышэсу съезд фӏэзыщу унафэ къэзыщтэну иужь итахэра. Делегат зызыфӏэзыщыжу республиканский съездым майм и тӏощӏрэ им екӏуэкӏам хэтахэм и къыздикӏар хэт иужь имытами нобэ къыздэсым тэмэму зэхагъэкӏыфакъым. Район организацэхэр Аруаным къамыгъэкӏуамэ, Тэрчым къамыгъэкӏуам, Шэджэмым къамыгъэкӏуам, Бахъсэным къамыгъэкӏуам, Налшык организацэ щымыӏыхамэ, къыздикӏар дэнэ, жари псори щӏоупщӏэ. Министерствэ юстицэми апхуэдэу ӏуэхур игъэува икӏи тэмэму игъэува. Мис абыхэм ипкъ иткӏэ фэ нобэ фи къалэнщ мы хасэр къэвгъэщӏэрэщӏэжынумэ, къэвгъэблыжынумэ, тэмэму вгъэлэжьэну фыхуейуэ щыту щытмэ, блэкӏа съезд зыфӏэзыщыжам и унафэхэр зы къэмыфкъутэжу уставми, организационный вопрос хасащхьэми, тхьэмадэри, ревизионный комиссиери щӏэрыщӏэу хэфхыжыну, делегату къагъэлъэгъуахэри, япэм хахахэри, а Международный черкесской ассоциациями Ахэри полномочнэкъыми, абы я унафэ щӏэрыщӏэу фщӏыжыну. Берычэт бесын. Арэзы.